Tere ja head ettelukemispäivä teille kõigile. Minä olen Tarvo ja loen teille ette jutte, mitä on kirjapannut Eno Raud. Ja minun juttu püüab paperille määritä, joonistada, kunstikillustraator Simona. Hei! Niin, minä loen teille Eno Raua suurest kirjutatud jutte raamatust Kilplased. Need on sellised huvitavat jutut, mis räägib natukene rumalatest inimestest ja miks nad rumalaks hakkasid, sellest on ka Eno Raud kirjutanud. Ja pühendan need lood ka oma headele sõpradele Ankru Impeeriumi teatrist, kes hetkel lugeda ei saa, aga kuulake hoolega. Kuidas kilplased rumalaks hakkasid? Enne muiste elas kaugel Kalkunimaal rahvas, keda kilplasteks kutsuti. Kilplased olid oma mõistliku meele ja targa ning terava arupoolest üle mitmete maade kuulsad. Sellepärast juhtuski, et maailma suuremad ja väiksemad valitsejad alatihti oma saadikuid kilplasse saatsid ühes või teises asjas tarka nõu küsima. Viimaks läks asi nii kaugel, et ükski suurem isand enam ilma kilplaste abita hakkama ei saanud. Et aga iga tühise asja pärast oleks tülikas saadikuid pikale teele läkitada, hakkasid maailma valitsejad kilplasi endale nõuandjaks palkama. Nüüd toodi kord ühele, kord teisele kilplamehele sõnumeid, mis kutsusid teda võõrale maale nõuandja ametisse. Ja varsti oli lugu seal maal, et kilplasse enam ühtki meest järele ei jäänud. Kõik nad rändasid võõrsile tarkuse teenistust pidama. Naised nägid, et niimoodi enam edasi elada ei saa. Sellepärast tulid nad ühel päeval külavainule kokku aru pidama, kuidas edaspidi elujärge paremini joonele seada. Pika mõtlemise ja arutamise peale ei leidnud nad ometi õigemat nõu kui mehed koju tagasi kutsuda. Ühel meelel seadsid naised kokku pika kirja, kus kurtsid oma muret ja hädat ning palusid meestel aega viitmata koju tagasi pöörduda. Selle kirja läkitasid nad igasse maailma paika ja nurka, kus aga teadsid oma mehi asuvat. Kui nüüd mehed naiste sõnumi kätte said, läks neil süda seda maid haledaks. Nad hakkasid kahetsema, et olid nii pikaks ajaks kodunt eemale jäänud ja palusid oma leivavanemate käest luba teenistusest lahkuda. Kuigi see palve valitsejatele ja isandatele vastumeelt oli, anti kilplastele viimaks siiski armulikult luba koju minna. Neile maksti välja rohke palk ja anti lisaks veel kalleid külkingitusi. Enne lahkumist pidid aga kilplased tõotama, et nad ka tulevikus oma tarka nõu ei keela, kui isandatel seda ainult tarvis peaks minema. Nii tulid siis kilpla mehed jälle kodumaile tagasi. Kuid siin nägid nad nii palju segadust ja leidsid nii palju asju laukil olevat, et nende meel päris kurvaks muutus. Kogu oma tarkusega ei jõudnud nad küllalt imeks panna, kuidas kodune elu nii hullusti oli võinud tagurpidi minna. Nüüd oli tarvis aru pidada, mida ette võtta, et võõrad valitsejad, isandad neid edaspidi enam kodunt ära ei ahvatleks. Teisel päeval tulidki targad kilplamehed külavainule pärnade alla ja hakkasid nõupidamisega peale. Asja arutati eest ja tagant. Kaaluti küll ühest, küll teisest küljest, aga päris õige otsa peale ikka ei saadud. Viimaks astus üks vana kilplane ette ja kõneles. Kõiges on süüdi meie enda kõrge tarkus ja lai mõistus, sest ainult meie suure tarkuse tõttu saatsid võõrad isandad oma saadikuid meile kaela ja meelitasid meid kaugetele maadele. Kui me edaspidi niisama targaks jääme, pole meil ka tulevikus paremat põlvel loota. Ometi on selge, et tarkusest tekkiva kahju vastu õigemat abi ei leidu kui rumalus. Kui me rumalaks hakkame, ei ole meil enam tarvis karta, et keegi meie mehi kodunt ära tuleks kutsuma. Sellepärast pole minu meelest paremat nõu kui endiste tarkade tegude asemel rumalaid
ja tobedaid temppe hakata tegema. Ja nii, nagu me enne tarkuse poolest tuntud olime, hakkab kilplaste nimi edaspidi rumaluse kuulsuses üle kogu maailma särama. Kilplased arutasid vana mehe targad sõnad igatepidi läbi ja olid nendega ühel meelel nõus. Nõukoja ehitamine. Juba järgmisel päeval tulid kilplased uuesti kokku, et nõu pidada. Missuguste rumalustega uut elujärge tuleks alustada? Ühisel meelel otsustati kõigepealt kogukonna kulul uus nõukoda ehitada, kus oleks üheskoos hea igasugu narrusi ja tobedusi välja mõelda. Kilplaste endine tarkus ei lõppenud otse kohe, vaid kustus pikkamisi nagu lambi taht, kui õli lambis lõpeb. Sellepärast oli neil esialgu veel nii palju aru alles, et nad taipasid ehituse jaoks palke paigale muretseda. Koos läksid nad suure mäe taha metsa, raiusid hulga puid maha, laasisid okstest siledaks ja koorisid ilusti ära. Nüüd kerkis aga mure, kuidas palke ehituskohale toimetada. Mõned arvasid, et tuleks muretseda suur amb ja sellega palgid just nagu nooled õigesse kohta kokku lasta. Niisugust ambu ei olnud aga kuskilt võtta ja nii pidid kilplased palgivedu omal käel õiendama. Suure vaevaga tirisid nad palgid üks haaval üles mäe otsa ja kantsid siis jälle teisele poole mäest alla. Nii olid nad lõpuks tööga seal maal, et viimast palki mööda mäekülge alla tassisid. See pääses aga korraga meeste käest lahti ja veeres ise ehitusplatsile. Seda nähes hüüdis üks kilplastest. Häh, olime ikka rumalad küll. Nägime ränka vaeva ja ei osanud mõeldagi, et palgid ise palju paremini mäest alla sõidavad. Pole viga, kostis teine. Tehtud viga saab alati ja veel parandada. Kanname palgid mäe otsa tagasi ja sealt võivad nad meie töö kergenduseks kõik ilusti alla veereda. Mõne päeva pärast oli kogu ehitusmaterjal koos. Palgid, kivid, lubi, liiv ja kõik muu, mida nõukoja püstitamiseks tarvis võis minna. Nüüd ei peetud enam pikka pidu, vaid hakati kohe ehitamisega pihta. Hoonele tehti kolmenurgeline alus, sest kilplased ei tahtnud mitte harilikku neljanurgelist maja ehitada, vaid kolme seinaga kunstehitist, mis igale võõrale kohe oma imeliku kujuga silma hakkaks. Tõsise töö ja ühise nõuvaral kerkisid need kolm seina kiiresti kõrgemale ja olid lühikese ajaga valmis. Niisama ruttu oli majal ka tore kolmekandiline kivikatus peal. Ühte maja seina aga tehti kõrge ja lai värav. Kuidas nõukotta valgust ja sooja toodi? Kui nüüd nõukoda valmis oli, läksid kilplased sinna sisse. Ent niipea kui värav selja taga kinni oli pandud, ei näinud nad sõrmegi suhu pista. Ümber ringi valitses pilkane pimedus. Küll olid vaesed mehed selle imeliku asja pärast ehmunud. Nad mõtlesid pikalt ja laialt, kas ehitamisel ehk mingit eksitust ei juhtunud, kuid targemaks. Nad sellest mõtlemisest ei saanud. Et majale olid aknad teha unustatud, see ei torganud kellelegi pähe. Kilplased tulid uuesti õue ja uurisid ehitist väljast poolt. Aga siingi paistis kõik korras olevat. Kolm seina ja katus olid täiesti terved. Mitte kõige väiksemad pragugi polnud kusagil märgata ning ei hakanud neile ka muud viga ega mingit valguse puudust silma. Mis nüüd teha? Ei olnud teist rohtu,
kui tuli jälle nõupidamine kokku kutsuda, et veider pimeduse lugu üheskoos ära mõistatada. Määratud päeval tõttasidki kilplased virgal sammul nõukotta iga ühel tuletungal kaasas, et pimedast teisi võiks näo järgi ära tunda. Asja arutati jälle igast kandis, nii et meestel pead otsas suitsesid. Juba arvas suurem osa rahvast, et mõistlik oleks hoopis uus hoone ehitada ja ehitamisel rohkem hoolt ilmutada, kui korraga see kilplane ette astus, kes enne kõigist teistest oli targem olnud. Asju proovitakse maailmas mitmel kombel, kõneles ta. Kuidas oleks, kui katsuksime valgust kotiga tuppa tuua? Kandan nagu ämbriga kaevust vett tuuakse. Kui see lugu meil korda peaks minema, siis oleme igatahes enne kuulmatult kavala tööga toime tulnud. Selle plaaniga olid kõik päri. Keskpäeval, kui päike heledasti paistis, tulid kilplased nõukoja ette kokku. Iga ühel kott või paras hanum käes. Leidus ka neid, kes koguni labida, reha või hargi oli kaasa toonud, et valgust parem oleks taga ajada. Ja nüüd läks lugu lahti. Mõned lasksid päikesel kotti paista, sidusid siis kotisu kiiresti kinni ja jooksid nõukotta valgust välja puistama. Teised tegid samasugust tööd lüpsikute, piimakirnude ja muude astjatega. Üks mees tõstis valgust hargiga korvi, teine jälle labidaga toobrisse. Kõige kavalam kilplane aga katsus hiire lõksuga päikese kiiri kinni püüda. Viimaks väsisid vaesed mehed nõnda ära, et ei jõudnud enam kättega jalga liigutada, kuid nõukoda oli endist viisi pime. Juhtus nii, et keegi võõras teekäija nõukojast mööda sattus minema ja naljakat valguse püüdmist pealt nägi. Õhtul küsis ta kilplaste käest asja kohta lähemat seletust. Oi, ütles võõras, kui ta kilplaste murest kuulda sai. Kahju, et te minu käest nõu ei küsinud. Kilplaste südames tarkas nüüd uus lootus ja nad lubasid võõrale rohkem palka, kui see neile õpetab, kuidas valgust tuppa meelitada. Nad viisid teekäija nõukoja juurde ja näitsid talle hoonet lähemalt. Võõras mees oli aga kaval naljahammas. Kui ta endamisi natuke plaani oli pidanud, käskis ta kilplastel üles katusele ronida ja katuse kivid pealt ära võtta. Rõõmuga nägid kilplased, et võõra õpetusest tõesti abi oli. Nad andsid talle targa nõu eest hulga raha ja saatsid tänuga teele. Kilplaste rõõmul ei olnud otsa ega äärt. Suvi läbi istusid nad oma katuseta nõukojas, kuhu parasjagu valgust sisse paistis ja arutasid tarvilikke asju. Nende õnneks oli selle aastal pealegi nii kuiv suvi, et sügiseni tilkagi vihma ei sadanud. Kuid pikapeale jõudis kättega vihma ja tuule, udu ja lume aeg. Ning nüüd ei jäänud kilplastel muud üle, kui endale uuesti katus pea kohale laduda. Jälle tuli kilpla rahvas pimedasse nõukotta, tuletunglad käes ja jälle pidasid mehikesed pikka nõu, kuidas valgust majja muretseda. Kord juhtus, et üks kilplane nõukojast välja tahtis minna ja pimeduse tõttu käsikaudu väravat otsis, sest ta tõrvik oli kustunud. Korraga märkas mees seinast tillukest pragu, kust parasjagu nii palju valgust läbi immitses, et ta oma habet võis näha. Seal tuli kilplasele äkki endine tarkus meelde. Sügavalt ohates läks ta teiste juurde tagasi ja lausus. Kulla naabrid, oleme vist tõepoolest päris tobedaks muutunud, sest kuidas me muidu hoonele aknad tegemata jätsime?
Nende sõnade peale vaatasid kilpesed üksteisele rumala näoga otsa, nagu nad oleksid puuga pähe saanud. See peale aga tormasid kõik seinte sisse auku, auke tegema, nii et lõpuks igal mehel nõukojas oma aken oli, kust valgust lahedasti sisse pääses. Sellega oli lõpuks kilplaste suur mure murtud. Aga talve tulek tõi kaasa suure ja uue häda. Kui kilpla rahvas kord külma ilmakeale nõukotta tuli, võttis iga mees kodunt puuhalu kaasa ja ühes, et oleks millegagi tuba soojendada. Ehmatusega aga märkasid mehed, et majas üldse ahju polnud. Ning ei näinud nad kusagil ka parajat kohta, kuhu tuleaset oleks saanud sobitada. Pika arutamise peale leiti viimaks siiski mõistlik nõu. Arvati, et kõige õigem on ahi õue seina äärde seada ja sealt siis soovi järele sooja tuppa sisse lasta. Kegi vana alp küll kartis, et niivsi ehk kallist soojaväge liiga palju raisku võib minna, kuid sellegi ohu vastu leidsid kilplased rohtu. Üks tubli mees lubas kodunt kaasa võtta oma jänese paelad ja ahjusu ette üles seada. Niivisi polnud põrmugi karta, et soe ahjust oma pead välja pääseb ja minema jookseb. Nõnda siis tehtigi. Ehitati ahi välja maja seina äärde ja pandi jänesepaelad ilusasti paigale. Ning nüüd oli kilplaste nõukoda päriselt valmis. Sellised ja teisi toredaid rumalate kilplaste lugusid saate te lugeda Eno Raua raamatust Kilplased. Ja laske ette lugeda, kellele aega parajasti ole, ka siis oma sõpradel või siis teie lapsed. Laske oma emadel isadel lugeda lugusid ette näiteks enne kui magama jääte või siis kui teil on paha tuju või lihtsalt meel on kurb, sest siin on näiteks sellised lood nagu kuidas kilplased põllul soola kasvatasid, kuningas tuli kilplase, kuidas kilpla naine munadega turule läks ja hea lugu südamega möldrist ja õnnetus pähklipuust ja hiirepojast sellest, kuidas kilplased kilplast välja rändasid. Aitäh teile kõigile ja head ette lugemispäeva!